¿Cómo están, gentes de YouTube? Estamos aquí con un nuevo video para el canal. Esta vez de un juego llamado Zombie Cats. Vamos a iniciar a jugar. Le damos play. Estamos iniciando apenas. Y lo que hay que hacer es quitar esto. Vamos aquí, se ve el carro. Y nosotros seguimos. Es que en este no me dejaba. Y seguimos y lo que hay que hacer ¡Bumba! y seguimos. Ok, aquí lo que hay que hacer es agarrar y es abrir esto. Con el martillo ponemos y quitamos esa reja antes de que venga el zombie y nos coma. Nos vamos antes de que el zombie se vaya. Y aquí hay un zombie. Y lo que hay que hacer es esto. ¿Qué más era? Agarramos Es esto. el murciélago. Abrimos esto. Ponte al murciélago. Adiós, baby. Y nos vamos y vamos a espantar al murciélago. ¿Por qué no? Aquí lo único que hay que hacer es quitamos esto. Abrimos esto. Subimos. Nos metemos y nos vamos. Aquí recuerdo que era esto. Ay, es tan fácil. Espanta el búho. Yo ya he hecho Conectamos esto y jalamos la palanca para poder irnos de aquí. Y lo que hay que hacer es agarrar esto. Hacemos la palanca y van a empezar a caer un montón de bombas. Ahorita se va a tirar esto aquí. Cerramos esta puertita y nos vamos. Aquí lo que hay que hacer es agarrar esto. Colocamos aquí. Tiramos la ropa. los pantalones. Y nos faltaría. Que tenía pues una canción. Y nos vamos. Estamos cerca. Aquí lo que hay que hacer es agarrar esto. No, la de no. El que está ahí. Y nos vamos. Se acaba de morir el 8. Hay que hacerse agarrar el 8. Y se van a ir muriendo. Acelerale. La acelera. La palanquita. La palanquita. Vamos. Y nos vamos. Y lo único que tenemos que hacer es espantar a la rata. El de arriba, el de arriba, el de arriba. Esto. Esto. La llave. El zombie nos está persiguiendo, así que sería bajo presión. Movemos este, nos iríamos con este y vámonos. Y lo que hay que hacer es ir explotando la puerta. Explota de amarilla. Se mueren 2. Se mueren 4. El amarillo. Nos vamos y solo porque yo quiero lo voy a explotar, aunque vamos a morir. ¿Ya vieron? Es que no es tan fácil. Iniciaríamos con la verde. Sigue esta. Nos
vamos. Aquí al pobre gatito se lo van a comer. No dejaron nada, la verdad. Abrimos la reja. Sacamos aquí. Y cavamos. Y nos vamos. Y lo que hacemos es agarrar. No. Primero El gato se iría. Brinca. No brinca. Ahí tienes que brincar. Y nos vamos. Aquí lo único que hay que hacer es agarrar esto. Quitamos la bujía. La cambiamos. Guardamos eso. Cerramos el cofre. Y nos vamos. ¡Los zombies tomando! Aquí los zombies se estaban emborrachando y los atropellamos. ¿Saben por qué? Porque yo quiero. Y si yo quiero, lo hago. Aquí lo único que hay que hacer es agarrar esta. Es decir, ábrelo. Agarramos, le echamos aceite. Nos vamos con la llave. Rápido. Abrimos la puerta y nos largamos de aquí. Y miren, también, aunque nos vamos a morir. Ah, no, no nos morimos. Yo te digo cuál es 2, 6, 4. 4. Aquí necesitamos encontrar. Aunque tenemos el 6. Listo. Vamos. Las chelas Y guardadas aquí bien frías. están las chelas guardadas. ¿Y por qué no? Vamos a emborracharnos. Ah, no, no es cierto. La muerte suicida. Aquí electrocutamos al zombie. Agarramos esto de la escalera y nos vamos. Y lo que hay que hacer, ya quedan poquitos, ¿no? El gato loco quiere gozar. El gato loco quiere bailar. Allá tú. Nos vamos de aquí. Vamos a ver las chelas. Que es lo único que nos importa aquí, ¿a poco no? Mira qué borrachos. Estamos buscando una llave. Apúrale que no tengo todo el día. Vamos a irnos de aquí. Abrimos la puerta y nos largamos. Ahí se ve que están haciendo una pachanga. Pachongo. Y solo ponemos esto, la abrimos y nos vamos a ver qué pasa. Nos vamos a la A partir de ahora lo que pase no es mi responsabilidad, nada más se los digo. 5 minutos más 5 tarde, minutos más tarde, se convierte en zombie el perro. el perro se convirtió en zombie y va a matar a los gatos. ¡Órale! Yo ¡No que quiero muy valiente! chelas, yo quiero ¡Cállense! chelas. Yo quiero las chelas. No se pueden agarrar las chelas. ¿Por qué? ¿Por qué? Yo quiero las chelas. ¡Graba! Aquí el perro nos va a atacar. No, perro feo. No, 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 no. Joder, no, no, no. Ok, Salte de aquí ahí, nos salte, fuimos, salte. no sé a qué. Nos vamos a salir.
Cerrar todas las pestañas. Cerrar la pestaña, actuar. Nos vamos. Y bueno, gente, este es todo el video. La verdad espero que les haya gustado. Ya saben que le pueden dar un pulgar arriba, no les cuesta nada. Bueno, nos vemos hasta la próxima. Chao, Chao, chao. chao.